шәхацҳаргоит аԥсуа милаҭтә театр аҭоурых иазку ателеӡырырҭарақәа рцикл «Атеатри аамҭеи». Ҳазҭоу амза инаркны мызкахь знык шәара шәахәаԥшырц шәылшоит аԥсуа театр иреиӷьу адаҟьақәа аазырԥшуа адырраҭарақәа «Аамҭа». Сынтәа аԥсуа милаҭтә профессионалтә театр 85 шықәса ахыҵит. Краҵанакуеит арҭ ашықәсқәа, наԥшыхақәа акәзаргьы ангәылаԥшра. Аԥсуа театр знысыз амҩа унырырц азы, маҷк акәзаргьы, унархьысроуп иара аҭоурых зырҿиоз ауаа рхаҿсахьақәеи рразҟқәеи. Ҳара ҳдырраҭарақәа рҿгьы аԥыжәара змоу агәалашәарақәа гәыла ирԥхоу, ахьаалаша зцу, иаарту, иагьымаҵу, иҟаз шыҟаз еилкка иаҳзырбо агәалашәарақәа. Анцәа имчала ҳалагап нас. Бзиала шәаабеит уаха ҳдырраҭара ашҟа имҩахыҵыз зегьы. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа. Аԥсуа профессионалтә театр аҭоурых, ҳәарада, актәи аԥсуа театртә студиа аиҿкаарала иалагоит. Аханатә ҳаргьы ҳдырраҭарақәа рцикл аишьҭагылашьа ус иӡбны иҳамеит. Аха ҳалагамҭа ҳаӡбеит ҳаиааира 21 шықәса ахыҵра иазаҳкырц. Уи хаҭала ирызкуп Аԥсадгьыл ахьчаразы абџьар шьҭыхны шықәсык инеиҳаны аӷа иҿагылаз Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр актиорцәа. Аӷа импыҵахаланы имаз ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа иалаханы иҟаз аԥсуааи егьырҭ амилаҭқәеи ирыхҭыргоз атәы рацәаны иҳәоуп. Еицырдыруа аԥсуа поет Таиф Аџьба, Аԥсны жәлар рартист Владимир Маан уҳәа реиԥш, иҩны ддәылганы, дыргәаҟны дыршьит еицырдыруа аԥсуа актиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мажара Зыхәба. 1993 шықәсазы март мзазы лыҩны ааигәара икаҳаз абомба ԥшаха дашьит еицырдыруа аԥсуа актриса, Аԥсны жәлар рартист Еҭери Коӷониаԥҳа. Егьа аамҭа бжьысыргьы, аибашьра иахәхаз, абаҩхатәра ду злаз ҳактиорцәа ргәалашәара иҿымцәааӡо хьааны иаанхоит ҳагәқәа рҿы. Иахьатәи ҳаиқәшәара ашҟа иааҳаԥхьаз асасцәа, асцена ҟазацәа, урҭ аибашьра ахҭысқәа зегьы хаҭала ирылагылаз, изхызгаз ирхаҭарнакцәоуп. Атеатри аибашьреи хазы излацәажәатәу иҷыдоу темоуп. Нанҳәа 14, 1992 шықәсазы ақырҭуа мпыҵахалацәа Аԥсны ианақәла, изаҳаз аԥсуа актиорцәа шамахамзар зегьы аԥсуа театр ахыбрахь аизара иалагеит. Аибашьра ианалага сара Гәдоуҭа сыҟан. Гәдоуҭоуп, нас, сирена ҟалеит абра Баӷәазаҿы, уи абжьы геит, иҟалаз иаҳҳәан, ателевизорқәа аныҟаҳҵа, телевизорла ирҳәон, абас, абас аибашьра иалагеит, аԥсуаа, нас Владислав Григори-иԥа дцәажәеит ажәлар рахь ихы нарханы, абас ауп, абааԥсы, иҳәеит, изылшо ахацәа Аԥсны ахьчара шәгыл ҳәа анрылеиҳәа, сышзахәоз сааит арахь, стеатр акәын нас са сзыҳәа штабсгьы иҟаз, ҩн дусгьы иҟаз. Абра асааҭ 11 рзы адиректор, сара, нас аглавный бухгалтер ҳаизаны ҳтәан, хәымш рашьҭахь сцараны сыҟан Киев, аԥсуа театр Киев агастрольқәа амҩаԥгаразы убрахь сцараны сыҟан. Асааҭ 12 ҟалахьан еиԥш, аҟәҟәаҳәа ахысыбжьы геит, нас Рушьни Џьопуа дыҩны дааит, ҳалыбаазар иҟалеи ҳҳәан, аибашьра иалагеит иҳәеит, иахьеиԥш исгәалашәо. Џьгьарда ҳнеит амза 13 рзы ауха. Адырҩаҽны асааҭ 12 рзыҳәаны абрахьала ахысбыжьқәа гон, аха изакәыз ҳзеилымкааӡеит. Нас абас еиқәырццакны ахысбыжьқәа гоит, егьиуеит ҳәа. Ус ҳшыӡырҩуаз егьиуаз, Дгәыҭҟьа-ԥсыҭҟьа хагәыла ӡӷаб хәыҷык агәашә дынҭалеит ҳара ҳҿы. Агәашә дынҭалан, лҳәеит, абас лҳәеит, аума ҟалеит, асра ҟалеит, лҳәеит, ақырҭқәа иҳақәлан атанкқәа рыла, атанкқәа, атехника, нас аӡӷаб хәыҷ лара ишылызҳәоз лҳәеит. Ԥшьымш ҵхьан аибашьра шцоз, ҳа ҳашьха ҳаҟан. Убас иҟан убра аҭагылазаашьа, иаша шәасҳәап, нас ашәарахгьы рхымҩаԥгашьа, ашәарах зынӡа абна илҵны аҩада ихалаӡомызт. Убас, нас арҭ, шԥасҳәо, ауаа мҩанызго асамолиотқәагьы, нас иԥыруеит уа, арейсқәа ыҟоуп, ианыҟоугьы аамҭагьы иаҳдыруеит, егьиуеит, аха убарҭ ыҟаӡам, асамолиотқәа ҩба адуқәа, абарҭ грузоподъёмные, как Руслан акәу иахьӡу сыздыруам. Аманҭ ак цеит, ҽак цеит, ҽакы хԥаракәу ԥшьбаракәу абас ииасны ицеит, нас цәалашәарақәак ҳауа ҳалалт, ҳаргьы ҳгәамԥхаӡеит. Ажәакала, ауха ҳҭыҵт, амҩа ҳшықәыз уа ахьшьцәа ҭан, ахьшьцәа рҿы ҳаннеи, убра иҳарҳәт, шьҭа ԥшьымшуп Аԥсны аибашьра цоижьҭеи. Ауха ҳлыбааит, нас ҳаанымгылаӡеит, ауха арахь ҳлыбааит. Иахьатәи ҳдырраҭара иалахәуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсуа театр асахьаркыратә мапхгаҩы Валери Ақаҩба, иара убас аибашьра аветеранцәа, Инал Лукаша, Аԥсуа театр актиорцәа Виачеслав Арӡынбеи Адгәыр Џьениеи. Бзиала шәаабеит. Рада, аибашьра ҟалаанӡа ҳтеатр ахыбраҿы аус еицызуаз актиорцәа, аибашьра ианалага ҳазегьы џьарак ҳаицымызт. Аӡәы танкист, хҭагьы дымшын, уи мцеидро, даҽаӡәы дыԥшыхәҩын, ҳҳәап, Сергеи Гамниа ҳәа дҳауп, Урочка. Изысҳәо, аибашьра иара ахатә кәамаҵамақәа амоуп, досу иахьахәҭоу даргылоит. Ус акәзар, раԥхьатәи азҵаара, Валери Михаил-иԥа, шәахь исырхар сҭахуп. 22 шықәса шьҭахьҟа ҳаԥшуазар, ишԥашәгәалашәо абри иара аибашьра алагамҭазы шәҩызцәа актиорцәа рхымҩаԥгашьа, шәҽеидкылара шыҟалаз? Иара убасгьы шәазыхиазма иара абри аибашьра аҿагылара? Ҷыдала ҳара ҳзанааҭ ҳазҿу, уи аԥсҭазаареи иареи еиҟәгашьа амаӡам. Абыржәы ушьҭан, абыржәы ушьҭан, абри сахьаркыра ҳзанааҭ бызшәала аимадара ҳалагоит ҳәа ҳшаҿыз, аибашьра ҟалеит. Напхгаҩык иаҳасабала, ганкахьала, капеик ылҵәо иаԥсахомызт аибашьра агьама рымбар. Уи акы. Даҽа ганкахьала ирымоу абеиара рзанааҭ аҿы еизганы иҟоу. Абригьы ҳцәыӡыр, уигьы даҽа ганкоуп, гануп. Убри аҟынтәи аӡәгьы имблыкәа акәацгьы ӡныҳәа раԥхьаӡа ирыласҳәеит, абџьар шәыԥшаа, амала шәеицыҟаз. Абџьар зыԥшаауа аӡәы ажәала ицалоит. Ус егьыҟам. Убра рызегьы еидашшылон аиҳабацәа, ауаа маҷымкәа иниааиуан Гәдоуҭа, агуманитарка ақәызхуаз ыҟаӡамызт. Рыҩыза рыцҳара егьуам. Арахь ҳазегь ҳпатриотцәа. Ҳнаԥшы-ааԥшын иҟоу жәдыруама, абџьар шәыԥшаанӡа ма абри ҳалагап ҳәа. Избанзар, ари ҩ-зҵаарак, хы-зҵаарак, ԥшь-зҵаарак аԥсҭазаараҿ иқәгылозар ҟалоит. Ари иҷыдоу ахҭыс аҿы ҩ-зҵаарак ауп иҟоу. Ма аибашьра ухы алаурхәоит, ма акгьы атәы сҳәар сҭахым. Гәдоуҭа ҳанца абри аӷбақәа рыла афатә ааргон, иақәызхуаз ыҟаӡамызт. Уа атеатр аҟны аус зуаз, ансамбль аҟны аус зуаз ахудожникцәа роума, уи адагьы абри Аҟәа ақалақь аҷкәынцәа инхоз ҳаизаны убри афатә ақәҳхон, аӷбақәа иаауан, Нхыҵ Кавказ аҟынтәи, Татарстан уҭахума, ари уҭахума, ирацәаӡаны, ирацәаӡаны, нас Гагра анырга ашьҭахьы, нас урҭ, нас адәыӷбала иаауан. Уагьы ус ҳауан, нас досу ҳазынтәык иҟаз џьара бџьарк аӡәы иԥшаама, абас ашьшьыҳәа ицо, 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 нас даҽа шьоук аус руан, ҳарҭ излаҳалшоз ара аибашьра ашҟа убрахь ҳауан. Гәдоуҭа сааин, адом культура аԥхьа санааи, арҭ ҳаҳҭқәа аҷкәынцәа, нас ҳколлектив зегьы анызба, аиаша асҳәап, нас даҽакала. Егьи нас иҟеи, анахь-арахь егьи ҳаизҵаақәеит, егьит. Рҳәеит, Быжәтәыла иҳадоу абриоуп, рҳәеит, абра аӷбақәа ӡхыҵуеит, егьиуеит, абни абри ацхыраара ҳҭахуп, абра агруппа ҟаҵаны иҳамоуп, рҳәеит, абра абас. Нас уи ала ус, чашылоума, аснариадқәа аауан, аснариадқәагьы изхысҳәаауан. Абас убри ҳаҿын. Ҳаргьы нас ахырӷәӷәарҭақәа рахь ҳаҽшаны ҳцогьы ҳалагеит, хәыҷ-хәыҷы ус хәда ҟалар, амҩа уцартә иҟан Тҟәарчалынӡа. Тҟәарчалынӡа ҳцо ҳаауа, убрахьынтәи нас абна Тҟәарчал аҭыжьра иалагеит абарҭ напыла ҟаҵара, абарҭ аҭарҭҟәацгақәа, гранатқәа ҳәа изҿу. Атруба хыҵәҵәаны, убра динамит ҭаԥсаны, аммонит ҭаԥсаны, убри ибзаҭан егьин абарҭқәа ҟарҵон, нас убырҭ ҳцаны арахь иаагон ахырӷәӷәарҭақәа рахь, нас арахьынтәи уахь дара Тҟәарчал ирҭахыз акы ааҳгон, егьиуа. Аҩызцәа, иара хәыҷык ашьҭахьҟа ҳгьежьуазар, аибашьра ҟалаанӡатәи аамҭахьы, иаҳгәалашәоит, нас абри астол иахатәоуп, ма, иаҳгәалашәоит ибзиаӡаны иреиӷьыз аԥсуа ҵеицәа гәымшәақәа, ҿыц еиҿкааз аԥсуа гвардиа ишалалахьаз. Иара убас урҭ рыгәҭаны иҟан, нас сара иахьынӡаздыруа, ҳактиорцәа Ҭемраз Чамагәуеи Адгәыр Џьениагьы убарҭ ирылан. Агәра згоит иахьагьы шәыбла ишыхгылоу акырӡа иуадаҩыз абри аԥсуа ар ашьақәгылара, аиҿкаара аамҭа. Адгәыр, сықәшаҳаҭума? Уажә уа уи аполк аиҿкаарагьы аҭоурых зегь сара исҳәом, аха убра Гиви Камыгә-иԥа аиҿкаара далагахьан, Баҭал Џьапуа убра дыҟан. Нас ҳаргьы ҳаицнеит, шәааи анырҳәа, аҷкәынцәа ҳҭахуп ҳәа, убра ҳнеит, февраль мзын убри. Нас абарҭ даара аџьабаа рбон убасҟантәи аибашьра ианалагоз абри АТК аҿы аус зуаз аҷкәынцәа, аводительцәа, абарҭ цәгьала рмашьынақәа рыла абарҭ аикарусқәа ирықәтәаны абарҭ нымҩаԥыргон, ицон, иаауан, цәгьала аџьабаа рбон абарҭ аҷкәынцәа, иахьагьы ҳаиқәшәалон. Убас Гал ҳақәшәеит, Галҟа ҳаршьҭит. Гал ҳаныршьҭа убра 19-ҩык зегь ҳаҟан, 19-ҩык. Убра апост аҿы БРДМ гылан, иажәын, аха абас пулемиотшәа акы аман, егьин, убри зегьы ҳақәгәыӷуан. Бџьарқәак ҳарҭеит, акит, аха ус аџьаԥҳанагьы Адгәыр актиорсгьы аус жәуан усҟан. Иауан, гастрольынтә ҳанааи, иара атеатраҿгьы аус ауан, егьиуан, аха нас абас аҭагылазаашьа цәгьахо иалагеит Аԥсынтәыла. Арахь аибашьра цон Гыртәыла. Убра ҳнеины ҳанрылагылт аҷкәынцәа, убра аҷкәынцәа ҳаиқәшәеит, рыԥсаҭа бзиахааит, даара аҷкәынцәа бзиақәа, зегьы еицырдыруа Аԥсынтәыла. Уи Амиран Берзениа уа дҳақәшәеит, Резо Гогиа. убра дҳақәшәеит. Хәыхәыт Бганба. Хәыхәыт Бганба. Убра дҳақәшәеит, урҭ аҷкәынцәа ыҟаӡам. Уажәы убарҭ аҷкәынцәа иҟаз зегь сгәалашәом, рыхьӡқәа ҳзымҳәозаргьы аҭамзаара шьҭаҳҵоит, даара ахацәа ӷәӷәақәа ҳақәшәеит, аиаша шәасҳәоит. Убра бзиа ҳагьеибабеит, убри аҩызарагьы шьҭаҳхит убра. Ҳара ҵас иҳамаз убри Қырҭтәылантә иаауаз амашьынақәа ииасны, ҳара инкыланы, игәаҭаны, абџьар аарго, иаарымго, абри акәын ҳара ҵас иҳамаз. Убарҭ зегьы амашьынақәа гәаҳҭон. Нас убра хаха хымш мышкы ҳаҟан, ҳаршьҭит иара ацҳа аханыҵәҟьа Ҭемрази иареи сареи. Убра ацҳа аханы ҳаннеи, убра Вохр ҳәа иҟан иара ацҳа зыхьчоз. Ацҳа зыхьчоз Вохр ҳәа иҟаз, убри аҩнаҿы ҳнеины ҳаннеи, убра еиҳабыс даман убри Резо Гәылгьиа. Ԥсаҭа бзиахааит, аибашьра ианалага мышқәак акгьы убри дҭахоит, Очамчыра араион. Хәыри апост аҿы иҭахаз, аиеи, аԥхьа иҭахаз. Убра ҳаибадырит, убра даараӡа, даараӡа аҷкәынцәа ӷәӷәақәа ыҟан, иара аманал аҵаҵаны ирыман. Иара убри ацҳа Тҟәарчалантәи аманал ааргеит, сымҩашьозар убри, ушьҭа усҟакгьы ҳгәалашәаӡом, 800 кьылак раҟала аманал аҵаҵаны ирыман. Аманал аҵаҵаны ирыман, арҭгьы ааскьара иаҿын. Ҟарҟарашвили ибџьар мчқәа. Нас идәықәлаҵәҟьозар ҳәа, убас ҵас иҟан, абарҭ дәықәлаҵәҟьозар, ацҳа ԥжәаны, иахьынӡалшо, дара рынкылара ракәын. Дара рынкылара ракәын, аха убас цәаныррақәак ҳауа ҳалагеит, ҳара ҳамчқәеи дара рааиреи, абарҭ Агыртәылантә ихыҵуаз ауаа ирыхьуаз егьиузи, ҳамчқәа зынӡа ишмаҷыз. Убысҟан ҳааилацәажәеит, убра Резо Гогиагьы ҳааилацәажәан, Бганба, Уи зыхҟьаҵәҟьаз, акыр, аиеи, ибжьужьыз. Мамоу, уи уаанӡа снеиаанӡа, убри ҟалаанӡа, ацәаныррақәа анҳамаз, дҳашьҭит, мышк шагаз шьымҭан дҳашьҭит, Хәыхәыт Бганба. Хәыхәыт Бганба ҳааилацәажәан, еиҳабыс иҟоу шыҟоу зегьы аартны ираҳәа, аиҳабыра ишҳазнымкыло, рҽеизгара ишаҿу. Рҽеизгара ишаҿу, абрахь иҭалар шауа, иҵегь ацҳақәа ҵаҟа иҟоуп, ҳамчқәа зынӡа имаҷуп, ишҳалымшо, иҵегь, Уи аибашьра алагамҭа иагыз, иагыз. Иагыз. Абри февраль азы, ари февраль, август азы аибашьра иалагеит. Нас шьымҭан иара дҳашьҭит, ауха ҳашгылаз акәымкәа, ус алашара ыҟамызт, ани ыҟамызт, абас аракетақәа ҳаман, убарҭ рыла еиԥшны, ауха ҳашгылаз дара абри ацҳа иқәымсӡакәаны, 4-5 километр алада ҵаҟала ацҳа иқәсит. Шьымҭан ҳаныҩагыла, уа нас ицәаз ыҟан, иԥшыхәыз ыҟан, ҳаныҩагыла, дара Гал иҭалахьан, Гал зегь иҳакәшахьан дара. Иҳакәшахьан, иҟаҳҵозеи, атанк ҭалеит уа, абџьарқәа рацәаны иҭалеит амашьынақәа рыла, иаҳзасит арациала, шәыркьымсын, акгьы ҟашәымҵан, шәымхысын, рҳәеит, ашьшьыҳәа иаушәышьҭла, шәара ишәкьысӡом, рҳәеит. Ҳара ҳалашааԥшуаз ҳашгылаз, нас ус адҵа анааи Аҟәантәи, ҳара ус кьыс ҳамаӡамызт, дара рмашьынақәа иҭаланы абџьарқәа рыманы иҳавсны ицон, рызегь ҳавсны ицон, аҽгәара игылт, ихабалак ишаарҭахыз иҭалеит, амала кьыс ҳамаӡамызт. Нас Хәыхәытра анааи агьи ус ҳарҳәеит, шәара Хәреиҟа шәааргоит, шәааргоит Ахәреиҟа, абарҭ абџьарқәа ишәымоу зегьы амашьына иақәҵаны, амала амҩахь убыс рҳәеит, убра Резо Гогиагьы, амҩахь ҳанкыланы ҳабџьарқәа анҳамырха, ҳара ираҳҭаӡом абџьарқәа, ҳаҽԥаажәоит. Амни аманал иаҵаз зегьы аҵхны иааганы, амашьына иақәҵаны, убра ҳақәтәаны, убыс ҳаиасит. Џьаргьы ҳнарымкылаӡеит, амала убра Амиран Берзен иԥсаҭа бзиахааит, абас аграната икын, ҳнаркылаҵәҟьазар, иҳәеит, ҳабџьарқәа ҳамырхуа иалагозар, ишԥаажәо ҳәа убыс. Ус ҳааит, убыс аҭагылазаашьа Хәреи ҳанааи ара ҳаҷкәынцәагьы гылан убра. Убра убыс ҳаиқәшәеит, убыс ҳахьит. Ажәакала, ҳусқәа шыцәгьахоз ус. Ҳаусқәа шыцәгьахоз убартә иҟан. Убартә иҟан. Убысҟан шәа еилышәкаауазма шьҭа ишыцәгьарахаҵәҟьоу? Ҽеиҳәак шалымҵо, еилкааны иҟан. Иубаратәы иҟан. Иубаратәы иҟан. Ишԥарҳәо, аԥхьагәаҭарас нас игәарҭеит. Ус аламалагьы ус аԥсуаа иркьысымызт, егьымызт, аха мчыла нас ара иҟазгьы рхы шьҭырхит, абџьаргьы роуит, егьи, ну, ишԥарҳәо, аибашьра шалагоз мҩашьомызт. Да. Адгәыр, уара ухаҭа аԥышәа ҳәа хәыҷык румазма, асовет ар уалахысхьазма усҟан? Ну, асовет ар ҳахысхьан, аха ҳа ҳзанааҭ хазын асовет ар ҳазҿыз, ҳара абри ракетақәа ракәын иҟаз, ҳара атанк ус, егьыс ус, ҳа ҳагьысӡомызт убас. иара аибашьра иалагаанӡа шықәсык, ҩышықәса шагазгьы, абри Народный фронт ҳаизышьҭаз шаҟа ҳара ҳаиҿцааӡомызт ҳашьцәеи ҳареи. Ҟабарда, сара убысҟаноуп ҳанца, убысҟан Народный фронт, Валим Хаа-иԥа, шәара еиҳа ижәдыруеит убри, убысҟаноуп ҳара иара гастроль ҳанца. Убри агастрольқәа ирылагӡаны аԥсуа театр иманагӡаз ароль иахьа уажәраанӡагьы ахәы шьамзар ҳәа сара сгәы иаанагоит. Избан акәзар, убра убас иҟалеит аҭагылазаашьа, нас иара уа Нальчик ақалақь аҿы атеатр аҿы есуаха аспектакль акы, агьи есуаха аулицыԥхьаӡа аԥсуа театр ахьымнеиз акагьы ыҟаӡам. 70 шықәса иҳабжьажьыз абри аамҭа цәгьа убысҟан иԥырган, аиашьара ахацыркын. Убри даара ажәлар ргәы шьҭнахит, Нхыҵ иҟаз, ҳаргьы ҳгәы шьҭнахт, ҳәарада. Аиашьаратә цәаныррақәа ҵысит. Грозный хәыҷӡак сазааҭгыларц сҭахуп, уа абжьыҭирақәа ҳрықәшәеит ҳара Дудаев даналырхуаз. Ҳара аԥсуа аҭыԥҳацәа, актрисацәа абри аԥхьаӡаратә комиссиа иалахәын. Агьин, нас уаҵәҟьа, нас уи Дудаев аиааира анига ассир ҟалеит, уа иҭымҟьаз акагьы ыҟаӡам, ибзианы иргәалашәоит еицыз аҷкәынцәа. Нас Москва иҭыҵыз Красная звезда ианылеит астатиа хәыҷы, Ҟабарда иҟан аԥсуа, ну, абхазский истребительный батальон под командованием Мурочки Габния ҳәа. Бжьырҟазаратә баталион. Еиҿыскааит, Дудаев дақәшаҳаҭхеит. Сара идыскылеит ауаа, аха уи нас данрыҟалша, башагьы иаԥсам. Са спецназ ииаҳгап иҳәан, ус асценари ҟаҵан. Ари иганахьала иҟаз ирҳәеит, аԥсуаа шаауа, абжьҟазаратә мчы, иахьа ҭагылазаашьа цәгьаны иҟоу, аԥсуаа ҳадгылеит, аԥсуаа ҳаргьы ҳрыдгылароуп ҳәа, ус рҳәеит, напеинҟьарыла, кәашарыла арҭ наскьаганы срыцны егьырҭ ахьыҟаз ҳаннеи, уаагьы усгьы аҭаҳмадацәа рганахьала еимадан, еибадыруан, еицәажәахьан, урҭгьы агәырқьҳәа баталион иадгылеит. Убри алаф ахаҳҳәаауан зегьы. Аха убри убриаҟара аус ауит, нас Грозный ақалақь ҳала, нас ҳахьынхоз аҟынтәи атеатр ахь ҳамцози, ԥсышәала ҳашцәажәоз анырҳалак ҳаанкылан, шәыԥсацәоума, ааи, абас ргәы ҳадкшалан, абас аԥсшәа ҳарҳәон. Афронт аҿгьы ҳшыҟазгьы, излаҳалшоз ала ҳҟазара ҳхы ҳаршҭра ҳҭахӡамызт. Ашәаҳәара ансамбль ҳаман, Уарада ҳәа, Ваниа Шамба еиҿкааны иман. Даараӡа иуадаҩу аамҭоуп иахьа, ҳәарада. Даараӡа среигәырӷьоит аҿар, аҷкәынцәа, иара аколлектив, абыргцәа, ҳәарада, уигьы, урҭгьы ргәы еибафоит, урҭгьы аӷьырмацаҳәа аҿар иаарывагылар рҭахызар акәхап. Иҟоуҵо маҷхома? Абри ауми ҳәа акызаҵәык ҟоумшьозароуп. Ма абџьар уаҵагылароуп, ма умахәар иахьаршны аус ууазароуп. Ахҿақәа еицнеиуеит исхыкны, абырбзанқәа еиҿакны ижәуеит, ахацәа рыԥсадгьыл ианықәны, рыԥсы ақәҵаны рыԥсадгьыл рчоит, аҳәақәа аҽыԥҳәа иҿасуеит, аԥсақәа ирҿысуеит ашьа, аҵлақәа амца рацрасуеит, ажәҩан лаԥшоит аҽхаршәаа. Досу иара игәы изаҭаху, иара игәаанаго, насгьы ихәҭоуп ҳәа иԥхьаӡозар, абџьар кны аԥхьатәи ацәаҳәаҟны днеины дгылеит ҳәа уи. Абџьар аник, изхысҳәо, абџьар аник деибашьуеит ҳәа уи арахь дааго, нас уи иашам ҳәа сара ус иаанагоит. Иашоуп, амала ихьчатәуп, сахьа дахьоума, даҽаӡәы иоума, даҽаӡәы иоума, аха Уи, урҭгьы ирҩызцәоуп егьырҭ, ауаҩы дынхаҩума, амашьына ныҟәицаҩума, даҽакы даҿума, даҽакы даҿума, дзусҭазаалакгьы. Аԥсадгьыл ахақәиҭра абри еиԥш арыцҳара инҭагылоу, сара сгәы иаанагоит, рызынтәыкгьы абџьар шьҭыхны рыԥсадгьыл азы еицықәԥароуп. Иреиӷьӡоу ҳауаажәлар аҭахара иаҿуп. Убригьы Анцәа иҟынтә, убригьы ршьа каҭәаны, убригьы аиааира аагозар акәхап, убригьы Анцәа иҭахызар акәхап. Аха, ну, ҳара ҳнапы злакыз аус иаауаз аҿы, иахьаҭагылазаашьа аҿы иубо, иара нас дцеизароума аамҭала, Анцәа иҳәаны иҟалар, убрахь ҳгьежьны ҳзыхәмаруазаргьы, ари иара аҭагылазаашьа иубаз уаагьы ахәмаррагьы даҽакхозаргьы ҟалап. Егьыс уаҳа иуҳәеи? Аибашьра еибашьроуп. Шаҟа ирласны инҵәаны аиааира ҳаго, ҳазегь ҳхатә усқәа рахь ҳхынҳәуа. Ҳаиӷьзар ҟалап. Ҳааины ҳауаԥслааит Гәырҿы. Аиаша уалагарц сҭахуп аԥхьатәи амш аҽны ахақәнакыз абри аибашьра, рҭагылазаашьа. Џьбаақәа рацәоуп, ари, шәыхҭысқәагьы сзеиҭеиҳәахьеит уанӡагьы. Ԥыҭкгьы сеиҳәахьеит. Алафқәа зцугьы ыҟоуп, ҽакгьы ыҟоуп, абарҭ зегьы арахь иҳамоу, иаҳзыӡырҩуа зегьы ираҳаратәы, нас, иҟоу, иану иарбану? Ҳаҩны ацҳа ҟаԥшьаҿ ҳцеит. Аԥхьаҟа ацҳа ҟаԥшьаҿ ҳаннеи, аиҿахысра иаҿын. Аха убри аамҭа азыҳәаны иахьынтәаарга сыздыруам, ҳаҷкәынцәа бзиақәа, игәымшәақәа ицан, нахьтәи атанк рыман иааит. Абри атанк анаарга убыс ҳгәырӷьеит. Аԥсны аибашьра ҳалагаргьы ҳа ҳиааиуеит ҳауп ишаадыруа. Танк заҵәык. Аиеи, танк заҵәык анааба. Аха уи, нас, агәыӷра, Џьели иакәхап иаазгаз, убыс изласарҳәаз. Нас, уажәшьҭа иҟаҳҵои? Абџьар ҳамаӡам, абра, уажә уҳәозар, иахьатәи аамҭа коктейль Молотов ҳәа антыԥытлыкақәа абас еивырххаа игылан. Абааԥсы, абри шәкы рҳәеит. Арахь аиҿахысра ицоит. Нас ари амацара иҟоуҵагәышьои? Нас рҳәеит, абџьар ҳабаҳԥшаари анырҳәа, народный форма усҟан еиҿкааны иҳаман. Ус ами, ҳаҩны уахь ҳцеит, уантә рҳәеит, восьмой полк рҳәеит. Восьмой полк аҿгьы ҳахьнеиз уагьы ҳамоуит, акымзарак ҳамоуит. Ҳгьежьны атеатр аҿы ҳааизар, егьизар, абри аспектакль, Аџьынџьал иқәиргылоз, армаҭәақәа шәҵаны, март 4 ҳәа иҟаз, иааҳшәаҳҵан иареи сареи. Аха Рома, ари усҟан Швеицариантә ҳмаази, 200 доллар иџьыба иҭан. Ани доллар иџьыба изҭаз инеиган атеатр аҿы ихишьит. Сара ус иасҳәеит, ари аибашьра ианалгалак ашьҭахь уаара иуоуеит ҳәа иасҳәеит сара. Лафк ааибаҳҳәан, егьин, ҳҿылаханы ҳцеит Гәдоуҭа. Уи анижьит. Уи ус ихшьыз уаҵәы даауаџьеишьеит иара итәала, ус игәы иабеит. Ашьҭахь ами ҳҿылаханы ҳцеит. Ҳнеиз, Ҭемураз, сара, иара Ромагьы ҳазнык ҳаиқәшәан, уажәы абџьар аагатәуп рҳәеит, џьара ҳдәықәырҵан, аха ҳақәԥеит, егьи ҳақәԥазаргьы иаҳзымԥшааӡеит ари абџьар. Нас ҳмоут. Аха нас ауаҭынхала анахь-арахь сара автомат сыԥшааит, Рома двухстволка зыхьӡыз инаганы исыркит. Еиҭаҳгьежьны ҳааин, Красный мост ҳәа иахьашьҭаз, абра Красный мост аҿы, Красный мост антәи ашьҭа ус рҳәеит, ақалақь шәалҵны шәаагыл рҳәеит, убра ишәхьчароуп ҳәа ус рҳәеит. Ас сара убра дызбеит Рафик Амԥар игруппа иманы дыҟан. Уаанӡагьы еиҿкааны иман, абри игруппа ҳалалеит, абра хымш ҳтәан. Абра дыҟан Гери Хинҭба. Иара иман БМПшка хааига сыздыруам, иааихәеит ҳәа ауп исарҳәаз сара усҟан. Аибашьра шыҟалоз. Аибашьра идыруан иара. Иҩны имазма? Иара дцан иԥшааны ихааига сыздыруам, Лиова Абыхәба. Абыхәбеи иареи абри еиҿкааны ами ирыман. Ус ҳаргьы абри ҳҽеидаҳкылеит убра. Ҳҿылаҳхан, Кәтышьха ахьахашьҭаз убра ҳцеит. Кәтышьхантәи нас аԥшаҳәаҿы ҳлыбааргеит. Ус ҽнак, ҩымш, хымш убра ҳтәан, иҳалахысуан ишхысыз еиԥш. Абри Камыгәович, усҟан Какалиа иакәын ар напхгара зызуаз. Камыгәович иара иааин ус рҳәеит, шәхы шышиашоу, Гаграҟа шәхы шәырхароуп ҳәа. Ус ҳҽааидаҳкылан, Гагра амҩа ҳақәланы ҳашнеиуаз, сара усҟан, нас, ари БМПшка ҳамақәаз хԥа ҳаԥшааит, егьырҭ аҷкәынцәагьы ирԥшааит. Абри БМПшка аҟны десантный взвод ахьӡыртәын, убра ҳаҟан. Абри ӡызлан ҳаихашьҭоу, абри Ешыр уаҿалаанӡа амна ҳшааиуаз агәгәын амашәыр ҟалеит иӷәӷәаӡаны. Убраҟа иҭахеит, Гера Хьынтба дҭахеит, Абыхәба Лиова дҭахеит, Шамба Славик ихьӡын, Роберт Қапба ҷкәын, абарҭ ура иҭахеит. Иара уи ҭатәан. Уи ҳазегь уа ҳҭатәан. Дыхьӡеит ауп. Ҳа ҳҭатәан. Абра зызкыз заҵәык ари аԥышәара умазароуп, хыбологиа. Аха сара ара саныҟаз, абри сара итанковые войска ҳәа изышьҭоу сыҟан, механик-водитель. Сара ара исдырҵахьан, ус рҳәеит: если танк перевернётся, не сгорит, не взорвётся, вам броня спасёт ҳәа, абас араҿы исдырҵахьан. Абри хышәҭуашәа анызба, сшахьымӡаз здырын, акәукәа ҳәа сыҳәҳәеит, аҩныҵҟа шәҭала ҳәа. Сара сҭалт. Егьырҭгьы хьымӡаӡеит, рыцҳа. Еиҭа иаанхаз ҳҽааидкыланы Гаграҟа ҳцеит. Ажәакала, иара арра ишәоуз аԥышәагьы шәхы Хәыҷык схы иасырхәеит убри амомент азыҳәан. Изысҳәо, убас еиԥш аамҭақәак ыҟан, уажә уаназхәыцлак наҟ, уаназхәыцлак, иара уи иара дшалагақәаз ансгәалашәалак, Лаврик, уара узҿу закәи анысҳәалакгьы, абри Риҵа аӡы иахыз катерк, абра Абгархықә иааган џьа икажьын Ладриааҿ. Дидимкыло далагеит, Сан Санич акәымзар амшын зтәыз. Дцан амни ааганы иара инапала еизганы, убас днеиноуп Лаврик ҳара. Акоманда ҟаҵаны. Акоманда, иара ихатә команда ҟаҵаны, амни нас иҟаиҵақәоз усгьы нас ижәдыруеит. Абгархықә Ладариа ҳәа дыҟоуп, аибашьра ҟалаанӡа, нас абри аглиссерқәа Риҵа иахын, убри аглиссер аҩны игылан. Уи атәы сыздырӡомызт сара, убра сцан иаазгеит. 18 мш аҟаҵара ҳаҿын, Таниа Руслан ҳәа дыҟоуп, убри дсыцхраан, нас дҳацын, Тарел Џьопуагьы дҳацын. Нас амшын ҳхын убри ауп, иаҳарҳәоз ҟаҳҵон, абра атеатр ҳавсны аеропорт аҟны ҳцон, нас Кындыӷ ҳцон, амшын ҳхын, амшын ҳанхалалакгьы ақырҭцәа ирдыруан амшын ҳазхалаз, нас аԥсуаа рлагьанқәа хылҵҳан, нас дара вообще уахь ҳабаӡомызт, дара убас иҟан. Ижәыланы ҳадҩык ргар акәын. Убасҟан Бала убас иҳәеит: уара унапы ианысҵоит, иуҭаху хырӷәӷәарҭақәа иҟоу зегьы, нас, сакәын сара абри ҳаӷа ихырӷәӷәарҭақәа рыхсаала ҟаҵаны исыман, уи аус ауан аибашьра нҵәаанӡагьы. Иуҭаху акы алх иҳәеит, убра аус уи иҳәеит, абрахь ҳаӷацәа уара уахь ихьарԥш иҳәеит. Бзиоуп сҳәан, хкҩык алсхит. Ҭем Кәыҵниа иԥсы ҭоуп, апушкарцәа ркомандир аҟны дыҟан. Дыҟоуп иахьагьы, иԥсы ҭоуп. Егьи Руслан Барцыц, Уи аснариад ҭазҵоз заряжающий шырҳәо еиԥш, егьыс ауаҟа уи ани аснариадқәа аазгоз иакәын. Сара сцеиуа, в общем, ажәакала, аусура ҳалагеит. Убри аус аауанаҵы исҳәеит, абра иҟоу зегьы шәықәҵны шәца. Аӡәгьы дымцеит, мап ркит. Ҳаргьы убра Гагратәи Сеҭанаԥҳак дыҟан. Убри лгруппа лыцны егьина, урҭгьы шәца ҳәа рысҳәан ирымуит. Нас ажәакала, ус уны ҳаналга ашьҭахь, ну, атәыла бгеит, абри акырцх анло еиԥш акәын аснариадқәа шаауаз. Аԥхьа аснариад нкаҳан, аерман дышьит, амашьына амца акит, Асҭамыр Барцыц аскорак иқәшәаз дгеит, дылҿа дцеит. Ани Ҷыҷынааԥҳагьы уа дҭахеит. Ҳара уажәы сара ианырҳәалак, агьлак шәызҿыз убрагьы, ҳара зегь реиҳа ҳазҿыз абарҭ иҳавагылаз зегьы ргәы шьҭаҳхуеит ҳакәын. Ашәак ҳҳәома, агьи Руслан Габлиа дҳацын, рызегь рпатреҭқәа иҭихыз, иҳацәшьҭахаз зегьы абна амузеи аҿы ҵаҟа, Ешыра ҵаҟа иҟоуп, инханы иҟоуп. Ну, аиаша ҳҳәап, агәы узҭазар, уа нас убас зегьы ҳаиҳабын, Барада ҳаишьҭын, сымсба ҷкәын Калдахәыр. Уа шәҭаз, сыҷкәынцәа, сшәыхәаԥшып ҳәа ҳхәааганы иара иҳаиҭон. Абарҭ рызегьы ҳацәҭахаз рацәоуп, хашҭрак иаҿымхуа Анцәа иҟаиҵаат. Иаҳҳәарц иаҳҭаху убри ауп, аибашьра ду ҳҭыст, уи аҟазара иаҿыз анаҳҳәо, ҳара атеатр азы мацара акәӡам изаҳҳәо, аҟазара иаҿыз рацәаҩын, уи адагьы саҭамыз Мавр Игнат-Чхеиба иеиԥш иҟаз ҳара ҳбаталион аҿы дыҟан, Закан Маршьан иеиԥш иҟаз ҳа ҳбаталион аҿы дыҟан. Арҭ ҩынтә-хынтә ирхәхьан, илаганы, абра Гагулиа акы даҿын, абри аекономика иаҟара издыруада, ацхыраара аҭахуп, акы аагатәума, акы гатәума ҳәа иаарымуит аҷкәынцәа, избан акәзар, ус акәзаап аҭагылазаашьа. Абыржәы ааигәа Ҭырқәтәылантәи абра хымш ҟаҵоит, Қаҩба ҷкәынак Таифур ҳәа даҳҭан, иҳәоит, убас, абри аибашьра ианалага, нас, дара, амал змаз ааны, нас, ҳабоухәо ҳәа Владислав ианидгылагьы, нас, иахьынӡеицәажәоз зегьы, нас ақалақь санаала, сыԥшын, иҳәеит, аӡәы абџьар иҟәыҟәа иқәҵаны сцон, иҳәеит. Снаԥшын, абри Заур иоума ҳәа сгәахәт, иҳәеит. Снеихьӡан, иҳәеит, уара Заур уроума? Убас. Михаил Михаил Заур ихьӡуп. Ус уаҳәеит. Саннеи нахьхьи Ҭырқәтәыла ирасҳәеит, иҟои уахь ҳәа? Даара ишәарҭахуп, аха еилышәкаа, Заур еиԥш иҟоу абџьар шьҭыхны апозициахь дныҟәозар, агьи иаҳҳәап, Нашьхеба еиԥш иҟоу, абас ала акәзар ҟалап, иара аибашьра гәаҟ, нас зыгәра ҳгаз иара ихаҭа, ихаҭа, ихаҭа. Иуадаҩызма актиор иԥсабареи аибашьҩы иҟазшьеи реиныршәалара шәа шәзыҳәан? Абни, нас, атеатр аҿы аспектакльқәа уанықәмаруа, ахҭыс уахәмаруа убоит. Ара лабҿабаҵәҟьа итеатрхеит ари иҟаҳҵоз зегьы. Избан акәзар, арԥсҭбара ацын, ара ашьра ацын, абри лабҿаба иубаӡоуп, абри театр ҳәа убас иубаратәы иҟан. Аха егьыс иҟазаргьы, уактиорума, уннума, зегьы уҽырнаалон, нас аибашьра иҟанаҵо уҟаҵароуп уаргьы. Аха сара акы заҵәык исҳәарц исҭаху убри ауп, абџьар ҳара ианаҳԥшаа, абарҭ актиорцәа аумаҵәҟьа рылшеит. Аумаҵәҟьа рылшеит. Избан акәзар, аркраҿы датәымзи, аӷбақәа аауан, иақәхтәын, ачашылоума, ишьақарума, идынума. Адәыӷба аауан, иақәтәым, кырҿы датәым, убри зегьы абарҭ ирылшеит аҷкәынцәа. Нас абџьарқәа анароу, арҭгьы дасу, нас рҭыԥқәа рахь еихеит. Убыс иаҳхаагеит аибашьра. Актиорк иаҳасаб ала аибашьраҿы аҟазаара иуадаҩуп. Иуадаҩуп, иара изанааҭ иахьихәогьы ыҟоуп, изанааҭ иахьихәогьы ыҟоуп, аха иахьиԥырхагоугьы рацәоуп. Атеатр аҿы уи иудыруеит, уа агха иҟоуҵо, агха иҟоуҵо уи уриашар ауеит. Ари аԥсҭазаараҿы насгьы ианеибашьроу иҟоуҵо агха, иҟоуҵо агха, уи нас риашашьа аиуӡом, риашашьа аиуӡом. Валери Михаил-иԥа, абри иара шәгәы ишԥаанаго, абри аҟазауаа убысҟан аибашьра аан, шамахамзар, зегьы абџьар ыҵагылеит, ашәаҳәацәа роума, акәашацәа роума, нас актиорцәа, ҳартистцәа роума, убри зыхҟьо иаҳа ипатриотцәаз, мамзар иаҳа ирныруазма уи, изыхҟьо шәгәы ишԥаанаго? Ауаҩы ԥсҭазаарак имоуп, аха ари ҳара ҳзанааҭ ауп. Аԥсҭазаарақәа акыкымкәа, ҩбамкәа ԥышәа ҳамоуп, анализ аҟаҵара, раарԥшра. Убри аҟынтәи иара аҭагылазаашьа егьа иуадаҩзаргьы, еиҳау аҭагылазаашьа иҟои аибашьра. Аибашьра џьоукы усҟаҟара иазыхиам, настәи рыԥсҭазаараҿы аҭышәынтәалара рзыцәгьахоит. Асахьаҭыхцәа роума, аҟазацәа роума, хәыҷӡак егьа иџьабаа аҟазараҿ идузаргьы, иаразнак абра данақәшәо, уи хьаауп. Аха абри ахьаа, хьаак ала ҩныҵҟатәи ԥсабара иазҳауеит. Аха дар макьанаӡам. Ԥаса ишысҳәаз еиԥш, зынӡа угәы иаанамгоз аҟазаҭҵааҩцәа, аҟазатә усуцәа, ансамбльқәа, убарҭ ангыла, егьырҭгьы ҳәарада. Ҳаи, уажәшьҭа абри фильтруп. Мирод Гәажәба уахь иҟоу далхымзаат, дсықәшәан убра Гәдоуҭа. Уажәшьҭа убра снанагаат аибашьра ашьҭахь уаҳа шнеиуазбо. Уажәшьҭа уара усырааԥсом, зегь са исҳәоит ҳәа сеиҳәагәышьон. Ачеченцәа анааи, убра иаҳԥылан, шәа шәтәы ҟашәҵала, уи ҳа ҳтәы ҟаҳҵоит. Вообще актиорцәа ианакәзаалакгьы, нас аибашьра анцо актиорцәа рхымҩаԥагашьа уажәы лымкаала иаҳа даҽакала иҟоуп ҳәа акәӡам исҳәарц исҭаху. Аха абарҭ аҷкәынцәа аибашьцәа рызынтәык рҽеидкыла уаныҟалогьы, даҽакала иҟоуп. Уара артист рҳәон, даҽак рҳәон. Артист ҳәа шәыхьӡын усгьы. Уара артист рҳәон, ас ак рҳәон, аха аҷкәынцәа бзиақәагьы иҳацын, иҭахақәаз ыҟоуп, абри Роберт Кәарҷ еиԥш иҟаз агәымшәа, ахаҵа, аиаша азыҳәан, просто абри ҳа ҳгруппаҿ дыҟан. Тарба Зурик ҳәа дыҟан, даараӡа аҷкәынцәа бзиақәа, ахәрақәа зауз, инвалидцәа иахаз ыҟоуп. Абарҭ зегьы ҳала иабазоуп, ҳактиорцәа иаабаз ҳала. Абарҭ уажәы-уажәы ула иаахгылоит. Уажәы-уажәы ианаахгылоит актиорцәа, даҽакала ҳахәаԥшуеит абри зегьы. 1993 шықәсазы Аԥсны жәлар рыԥхьагыла Владислав Арӡынба иҟаиҵаз адҵала аԥсуа актиорцәа афронт иалганы ҳмилаҭ ҟазара ӡыргара азыҳәан гастроль ҳасабла аҳәаанырцәҟа идәықәҵан. Ус адҵа ҟаиҵеит Владислав Григори-иԥа, абри еиԥш амиссиа аҭахуп, политикатә ҵак амоуп, ОНН ҳәа иашьҭоуп, нас, ажәларқәа, непризнанные народы ҳәа иҟоу, аиеи, иазхаҵам ажәларқәа рхеилак ҳәа иҟаз, убра Голландиа шәцароуп, аполитикатә ҵак амоуп, ари ҳашмилаҭу, ҳбызшәеи ҳкультуреи шыҟоу дзырбогьы шьоук шәрыццароуп ҳәа абас адҵа ҳарҭеит. Ҭабақәа шәнаимбац рымҳәеи. Иҭабуп идуӡӡан, аҩызцәа. Уажәы ашәа ҳзырҳәоит Иуан Ашамба напхгара ззиуаз актиорцәа рансамбль «Уарада». Валери Михаил-иԥа, убысҟан Европаҟа, Голландиаҟа шәцара хықәкы хадас иамаз? Раԥхьатәи ақәыӡбра, абри аибашьра ақырҭцәа ирхароуп ҳәа ақәыӡбра иҟалаз, Гаага иҟаҳҵаз аинформациатә доклад, убри резолиуциа, убри ашьҭахь ишьҭырхит ақәыӡбра резолиуциа. Уаагьы гәыԥҩык актиорцәа ыҟан, атеатр бызшәалагьы ицәажәоз, ашәа бызшәалагьы ицәажәоз, аполитика бызшәала ицәажәоз, нас. Ҳанцоз амыҟәмабарақәа ҳақәшәеит. Абри аинформациатә доклад ҟазҵараны иҟаз даараӡа зџьабаа рацәаз, идуз, иахьагьы Гурам Гәымба дырмышьҭит. Ипаспорт аԥынгылақәа ҟалеит уа. Ажәакала, аха уигьы ҳаҩсит, уигьы ҟаҳҵеит, уимоу, уа Чырқьба дыҟан, Виачеслав, егьи, ҳаиқәшәан, информациатә докладгьы ҟаҳҵеит, уимоу, даараӡа, ишԥасҳәари, ихаҵгылеит уамашәа, ԥаса исҳәан еиԥш. Егьи аганахьала абри афольклортә ансамбль ашәақәа акык-ҩбак уи Гаагоуп, уи ҳара Роттердам ҳаҟан, нас уахь, уи ашьҭахь, абри анырҳәа ашьҭахь, аиаша шәасҳәап, убра убасҟаҟара ицәырҵит ажәалагалақәа, абри пластинка ҟаҳҵар ҳҭахуп, абри ашәа даҽа еиҭааиҳәар, аамҭа ҳамаӡамызт ҳара, аконтрактқәагьы, амҽхакқәа рацәазаап, џьара акы иугәаԥхаратәы ианыҟалалакгьы. Уантәи Дортмундгьы ҳцан, уаагьы ҳдиаспора ҳарԥылан, уаагьы абри афольклортә рбеиара дырбеит. Ҳахьнеиз уа иџьоушьаша аԥсуа диаспора оумашәа иҟоуп иӷәӷәаны. Уи убра ҳаҟанаҵы уахгьы-ҽынгьы зқьыла азҵаарақәа ҳарҭон, нас убра иазҿлымҳан. Цәгьала, нас исгәалашәоит, ҳанцоз Москва, Валери Михайло-иԥа Ковиагьы саргьы, Владислав Григорьевич, нас уа Москва дыҟан, ҳнеит. Ҳнеит, нас ӡык злажәшагьы иҳәан, абас аконверт иҭаҵаны, доллар хәыҷқәак ҳаиҭеит, нас ицоз агруппа еицыз зегьы. Ианааимаҳх ус иҳәеит, ақьаад ааиган, араҟаҵәҟьа шәнапы аҵажәҩа акәымзар, ушьҭан Владислав Григорьев-иԥагьы ҳаимҭаӡеит ҳәа шәҳәоит, иҳәан, алаф ҳәаны ҳнапы ҳаҵаирҩит. Анеisa нас ҳхынҳәны ҳанааи, убыс ҟаҳҵеит еицыз зегьы, нас уа аӡәы капеиқәак аӡәы ҳџьыба иҭеиҵеит, ҽаӡәы, амни иҳаиҭаз адолларқәа еиқәырханы иҳархынҳәит. Аӡәк еиԥш зегьы ҳаиқәышаҳаҭын. Аконверт инҭаҳҵан, иҳаман Валери Михайловичгьы саргьы Владислав Григорьев-иԥа иҿы ҳнеит. Ҳнеин, нас иҟаз егьи изеиҭаҳҳәеит, нас ари ҳџьыба ҳалдалан, ари ҳдоллар хәыҷқәагьы ааҭаҳган, ари абас иаҳгазоуп, абри, нас џьара фрондак иахәозар ҳахьӡала, убрахь еицыз ҳахьӡала, абас ҳҳәан иаԥхьа инықәҳҵеит. Ыы, иҳәан, иџьеишьеит ауразоуроу, ас егьи иҳәеит, аха нас хәыҷ маҷк иҽанааиқәик, Владислав Григорьев-иԥа, амала шәнапы аҵажәироуп, ушьҭан акгьы ҳарымҭаӡеит ҳәа шәҳәарагьы сҳәан. Иара убас 1993 шықәсазы цәыббрамзазы ҳтеатр агастрольқәа мҩаԥган Москвеи Санкт-Петербурги Нхыҵ Кавкази. Убыс еиԥш ҳадырҵеит, иаарццакӡаны аспектакльқәа ҩба шьақәшәыргылароуп ҳәа. Акымзарак ацәамаҭәа ыҟам, нас адекорациа ыҟаӡам, изаҟаразаалак акагьы, амузыкаҵәҟьа нас иабаҟазугьы ара Аҟәа инханы иҟан. Нас ҳхы неилаҳкын, егьин Валери Михайло-иԥа, арежиссиор, нас ҳаилацәажәон, егьин аспектакльқәа рышьақәыргылара ҳалагеит. Нас «Ахьча Махази» «Кьоџьаа рҭыӡшәеи». Убасҟан исгәалашәоит, Рушьни Џьапуа, саргьы усҟан машьынала Маикоп атеатр аҿы ҳцеит. Убра ҳцеит, нас асклад ҳаҩнарҵеит. Ари нас ишәҭаху, ацәамаҭәа азыҳәан ишәҭаху, егьи нас асцена архиа азыҳәан ишәҭаху зегьы алышәх ҳәа. Нас уа сара исыман ианҵаны, убра ҳнеинарҵан, абри амашьына усҟан исымаз акәапеиашәа ирҭәны, Рушьни Џьапуагьы саргьы иҳаман Гәдоуҭа ҳааит. Нас ари адекорациа, нас ус иаармариан, уа ацәамаҭәа зегь ӡахтәхеит, ҩ-спектакльк рықәыргылара ара шықәсыла аамҭа аҭахуп убас, Сырбеи Сангәлиеи сареи адекорациақәа рыҟаҵара ҳалагеит. Абыржәшьҭа уаназхәыцуагьы, нас аҵакқәагьы усҟангьы акы еилаҳкаақәазаргьы ҟаларын, егьирын, аха абри абас изыҟалеи, абас уахь цаха ҳамоума, ара иҟоу егьаҳа абарҭқәагьы хәыҷык аимакрақәагьы ҟаҳҵеит, егьит. Изхысҳәаауа, рацәакгьы иаҳгәамԥхазаргьы ҟалап, егьип, аха нас уаназхәыцуагьы, нас уигьы иаҭахын ҳәара аҭахума, уигьы ажәлар рус акәын, Аԥсны акультурагьы шыҟоу, ажәларгьы шеиқәхо, аибашьрагьы цоит, аха зегьы акоуп, нас уи зегь шыҟоугьы, нас убригьы дырбатәызар акәхарын. Союз театральных деятелей Аурыстәыла убра ҳрыдыркылеит. Ҷыдала са срыдыркылан, џьоукгьы ыҟан Москва, ҳа ҳҿынтәи, Москва иаланхо. Нас хәыҷӡак ахашшаара иалагеит, хәыҷӡак ҳара ҳмаҷуп, ҳрыцҳауп, аҭагылазаашьа егьи, уаанӡа хәыҷӡак сгәы ҭаҷаҷаны иҟан, избанзар, аӡәыкымкәа, ҩыџьамкәа ахантәаҩцәа, атеатр ахантәаҩцәа Москватәи иадгылахьан, Қырҭтәыла гәыбӷан Аԥсны иарҭо, Қырҭтәыла ирыдгылахьан. Ажәакала, ари сгәы иҭакгәышьан. Ара ҳанеиқәшәа, арҭ ҳтәқәагьы ахашшаара ианалага, иҟоу жәдыруама? Уи знымзар-зны уахь ҳнеиуеит, амала аамҭа сызшәаҳәом, аха уа ҳа ҳҿы ҳнеиуеит, насгьы асҟаҟара аҽрыцҳатәра ҟаҳамҵап сҳәеит. Сара даҽакы сазхәыцит ҳәа расҳәеит, убра Урин иахьа атеатр ду аиҳабы, усҟан секретарс дыҟан. Сара даҽакы хьаазгоит сҳәеит. Знымзар-зны ҳа ҳҭнықалақь аҿы ҳнеиуеит, аха убри ашьҭахь ҳара ҳколлегацәеи ҳареи ҳашԥеиқәшәо, избанзар ҳара даҽа Аԥсны ҳамам, даҽа ҳҭнықалақь ҳамам, ҳара уа ҳаиқәшәоит. Убри ҟамларц азыҳәаны уаанӡа хәыҷӡак ҳаибадыррагьы цәгьамызт ҳәа жәалагаланы иҟасҵеит. Аиаша ҳҳәап, уброуп ашьҭымҭахь ииз. Владиславгьы симазҵааӡеит сара. Симазҵааӡеит. Нас Урин иҳәеит, избан, изыҟаҳамҵои, иҟаҳамҵои ҳәа иҳәеит. Нас иҟашәҵозар, аибашьра ҳашаҿугьы спектакльк, ҩ-спектакльк ҳамоуп ҳара ҳәа сҳәеит. Нас ибзиоуп ҳәа иҳәеит. Нас санааи Владислав Григори-иԥа ианиасҳәа, абас, абас, дахаҵгылеит иара. Дахаҵгылан, аиаша, уи акәамаҵамақәа рацәан, уи мчыбжьык сцаны иҟасҵараны иҟаз, уа мызкы садхалеит, уа аԥынгылақәагьы, зегьы ирылышәхуеи, аха. Аиаша шәасҳәап, рџьабаа даараӡа, ҳџьабаа рацәазар ҟалап, уи хәыҷӡак цәыкәбарк иадамхаргьы аибашьраҟны. Аха ара автомат ҭҟьозар, уа абзырбзанҵәҟьа ҭҟьеит. Амузыка арахь инхеит Аҟәа. Ҳара ҳамцарада ԥсыхәа ҳмоуа агастроль, уанааи нас иҟаз аҭагылазаашьа хәыҷӡак уаҳзылацәажәар сҭахуп. Ну, фонограммада спектакль узыҟаҵом. Арахь ирмазеины фонограмма ҳаман. Арҭ ирцәымӷхеит, аха са сызцаз, избанзар, џьара исмоур афонограмма, даҽа џьара исоуан. Урҭқәа ахьыҟаз са издыруан, арҭ ирыздырӡомызт. Ажәакала, уа ахҭысқәа рацәоуп, аха зегьы ирыцку ахҭыс, зегь раԥхьаӡа сара Радис Кәыкәуриа дысԥшааит. Иара иҵәахны иман аԥсуа театр аҿы афонограмма. Ицәыригеит, ицәыригаз абри зегьы абас еикәыршаны алента ыҟоуп. Уажәшьҭа ибаҟаҳҵо ари афонограмма, монтировка абаҟаҳҵо ҳәа саниазҵаа, ақырҭуа театр ҳәа иҳәеит. Ҩныҵҟала сныҵакка сцеит, аха ари исырбар ҟалома сышшәаз? Ақырҭуа театр акәзар ибзиоуп, нас ақырҭуа театр ҳәа игәы сырӷәӷәеит. Иара ара дыҟан. Ҳнеит. Ҳнеин убра џьоукы дәылҵуан, козырёк сыманы. Биԥарала иҿаз, усҟак сыззымдыруаз. Ҳаҩналан аҟаҵара ҳалагеит. Ԥыҭраамҭак ашьҭахь дәылҵит, уажәшьҭа сҩызцәа аараны иҟан, сыргараны иҟан. Нас Шҳабиӡе дааит, иҟалеи, иухьи, Кәыкәуриа ҳәа сҳәа. Аҩбатәи, ахԥатәи, аҩбатәи, ну, аҩбатәи актәи етажқәа рҿы, мамоу, ашә аркуп ҳәа иҳәеит. Атеатраҿы аӡәгьы дыҟаӡам. Арахь сгәырӷьаҵәа сыҟоуп, иара ақырҭуа театр аҿы амонтировка ахьыҟасҵо. Уажә сҩызцәа ааит, сцеитоуп. Даҽазнык дцеит, ԥыҭраамҭак аус аауан, дарагь дааит. Дааин, ашә аркуп иҳәеит. Нас аиаша ҳҳәап, ани артобстрелумагьы, Платон Семион-иԥа иҳәон еиԥш, ахьысра, ахысрыжәқәа, уи, аибашьроума уи? Амни уҭакны уаныҟоу убра даҽа цәаныррак. Ыҟоуп. Аҟәа шәаныҟаз убысҟан, да? Нас, асцена аҟынтәи иқәгыланы ҳцәажәара ҟаларҵон аспектакль ҳалагаанӡа. Дысгәалашәаӡом изҳәаз, аха Искандеровими абри, Мо, иӷәӷәаз аӡәы убра сгәалашәаӡом, ус иҳәеит. Шәарҭ аԥсуаа, иҳәеит, ҩ-фронтк шәныҟәеит, иҳәеит. Акы, иҳәеит, Аԥсны ҭашәырцәоит, иҳәеит, егьи шәара шәҟазарала, иҳәеит, адунеи шәырбоит, иҳәеит, Урыстәыла жәгоит, иҳәеит. Убыс игәы иаахәаны иҳәеит ҳәа, Искандеровма исҳәаз сгәалашәаӡом. Борис Гаврилович. Вот, убри ауп исгәалашәоит. Ҩ-фронтк шәныҟәоит, акы шәҟазарала, иҳәеит, егьи, иҳәеит, Аԥсны ҭашәырцәоит, иҳәеит. Ари иаҳәоз рацәан усҟантәи аамҭа азыҳәан, аҟазара аганахьалагьы, ҳаԥсны аҭарцәырагьы аганахьалагьы. Амала, аҩызцәа, шәара иаҳа ишәзааигәаз, иаҳа ишәцәажәоз абџьар, шәҟазара, шәхархәара иаҳа ишәзымариамзи, иаҳа ишәзааигәамзи? Уи нас ҳара ҳтәыҵәҟьоуми, ҳзанааҭҵәҟьоуми. Уи ала иуҳәаша рацәами, иара абни аибашьра иазкугьы, абыржәы егьаҳҳәаргьы, ауаҩы ихоуп дзыбашьуа, иԥсы ахьынӡаҭоу. Дызиааиуагьы иҩнуҵҟа имоу иаҩсҭаароуп. Шаҟа уиааиуа аҟара убри уара уаатлоит, акры умазар, ууаажәлар рруҭоит, ухәаԥшцәа рруҭоит. Убри азоуп ари ҳара ҳзанааҭ зысшо, уи ҳзанааҭ егьыцәгьоу, аха уааҟәымҵӡакәа ухы ус адуозар, иара ала иуҳәаша рацәаӡоуп. Са исгәалашәоит, ҳазыҩназ, нас, асасааирҭагьы, умаӡак аномерқәагьы бзиамызт, ателевизорқәагьы ыҟамызт, афоиеаҿы игылан. Ани афоиеаҿы игылаз ателевизор акнопка угәы иаҳа иануҭахыз ирыцәон. Убра сԥычкаҵәа авҵаҵәа абас жәаԥсышьала абас ҳазыӡырҩуан. Асааҭ 11 рзы ҳахьӡоит ҳәа ҳаиханы ҳаҩхалеит. Ани ҳтелевизор мыжда еихәлашәеит. Убри амомент иахьеиԥш исгәалашәоит, еихәлашәеит. Анс-арс рҳәеит, иамуит. Сара иаразнак сыҩн, етажк ҵаҟа сылбааит, уаҟаҵәҟьагьы игылан. Еиқәшьшьа знатәоуп, ателевизор нас уа иҿықәӡуа сауеит. Нас раԥхьаӡа излалагаз аинформациа иахьысҳәо хәыҷык схәыҷы игылоит, Аҟәа шыргаз, аԥсуаа абираҟ шахадыргылаз, абригьы рҳәеит, убра итәаз уаа 20-ҩык раҟара тәазар ҟаларын, рызегьы абри рнапы еинҟьаны игылеит, игылеит рнапы еинҟьаны. Уара, абырҭ зегьы аԥсуаа аума абриаҟара ҳәа. Убас ирыдыркылеит убри амомент, исгәалашәоит. Аиааира анаҳга аҽны усҟан агастрольқәа шәыҟан, ус ами? Ус ауп. Аиеи. Ишԥашәаҳаи, убри убысҟан шәабаҟаз? Шәышԥақәшәеи убри? Убри ажәабжь ишԥашәаҳаи? Ишәасҳәоит. Шыҟаҵәҟьаз. Ишәгәалашәома? Ателевидениела адырра ҟалеит Пал Сухум. Да. Аҳа. Сухум Пал. Аурыс телевидение. Шәа шәахьыҟаз Москва акәу, Санкт-Петербург акәу? Санкт-Петербург. Аҳа. Убраҟа Сосланбеков дтәан ауха аспектакль дахәаԥшуан, абри аконфедерациа аиҳабы. Дыҩхәнан нас аспектакль аныҟаҳҵа ашьҭахь. Аԥсуаа, шәхаҵкы, шәыдысныҳәалоит. Шәаҳҭнықалақь, шәара ижәгеит, ишәыдысныҳәалоит ҳәа. Ааи, уброуп ааи, иҟалаз. Ус иҟан. Аибашьра убас ауп. Ҳаргьы ибзианы аспектакль ҳауа, иара дахәнаны, ус шәара ара шәхатәы бџьарла шәыҟоуп, шәаҳҭнықалақь гоуп. Ажәакала, ақалақь Санкт-Петербург шәзыҳәа шәзааигәоу қалақьуп, ажәабжь бзиа шәҳазоуп. Аԥсуа театр зегьы-зегьы рҿы рхы аладырхәит, уимоу, ари ҳахьӡаӡом, ари ҳахьӡаӡом ҳакәымкәа, аибашьроума, Ахатә занааҭоума, иара аибашьра ҳанашьцыла, нас спектакльк, ҩ-спектакльк шьақәҳаргылеит. Аполитикаҿоума, адипломатиаҿоума, агуманитаркаҿоума, зехьынџьара, зехьынџьара, хықәкыс акы заҵәык ҟамҵакәа, зехьынџьара ирылан. Иҟалоит убри аҩыза аҭагылазаашьа, иара аибашьра ашьҭахьгьы саҭамзааит, ари ҳҭакны ҳаныҟаз, изааӡари? Ари признание ҳанаҳзыруа хәыҷӡак ҳусқәа уадаҩхеит акәымзар, ҳҭакны ҳаныҟаз, ҳтеатргьы ремонт ианыҟазоума, сыздыруам, иара аремонт ианыҟамызгьы мызкы ҩымза аусура ҳалшон. Егьи жәамза ахьҭаха, акылҵәарақәа, ахьҭа. Уеизгьы уажәы ара сара сыда арежиссиорцәа ҩыџьа ыҟоуп. Саргьы сналакны абас 30 спектакль аҟара ҟаҳҵахьеит. Насгьы аҳәаанхыҵҟа ҳцеит, ҳааит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, афестивальқәа ҳрылан. Уажәы хьанҭахозар ҟалап, аха абри ахӡыргара дунеихааны ҳашьҭаӡамызт ҳара. Аҩызцәа, уажәы акыр иаԥсоу ҳасасцәа, уажәы ара злымҳа кыдҵаны иаҳзыӡырҩуаз аудиториа ирымоуп шәара шәахь зҵаарақәак. Ҳарзыӡырҩып. Валери Михаил-иԥа, аҳәаанырцә шәаныҟаз, уа асценаҿы шәанықәгылаз миссиа хадас ишәымаз усҟан ишԥашәныруаз шәхаҭақәа? Ну, аиаша сҳәап, миссиа зегь раԥхьаӡа иргыланы сара схатә занааҭ акәын, сактиорцәеи сареи абри ирхааны, иахьынӡалшо ргәаҿынӡа анагара. Аха узықәымшәо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Абри уажәраанӡа исҳәон сара актәи. Актәи аинформациатә доклад иҟасҵараны иҟаз ауха дырмышьҭит. Аероплан ҳанақәа ҳахьынӡақәтәаз сара акы аҩра саҿын. Сара рызегьы схыччон, аха убра ҳнеиргьы, аӡәк дыхнагар ҟалоит, зегьы рзыҳәан ҳмазеизароуп ҳәа. Уажәраанӡа исҳәон, Виачеслав Чарикба убра дыҟан, оумашәа ибеит инысҳәа, абри сдоклад санаԥхьа убра сааигәара уҟаз иҟалозар ҳәа иасҳәеит. Избан ҳәа дынҵаа, аиҭага ҟамлар ҟалоит ҳәа сҳәеит. Аиҭагара Голландиа техникала ишԥаҟамло ҳәа иҳәан, уеизгьы уҟаз ҳәа сҳәан. Салаганы сдоклад аԥхьара, знык салагеит, иамуит. Даҽазнык салаган, иамуит. Ахынтәраан салаган, иауам. Ҷырқәа дҩагылан, исҳәоз еиҭеигон. Избанзар, ақырҭцәа убри организациаҿы иҟан, шықәсыбжак уажәаԥхьа ООН иалалеит. Рышьҭамҭа зехьынџьара иаанрыжьуан. Зехьынџьара аибашьра агьиформума, ареформа, аԥынгылақәа. Ииашоума, ииашаҵәҟьоума, убыс еиҭарҳәо, убысҟан иарбашьраангьы исаҳахьан, абри Голландиа ауп ҳәа сыҟоуп, асценақәак руак аҿы ианықәгылоз абри уарада ахәрашәа анырҳәоз, убысҟан абри азал зегьы анамҵԥыруазар иуаҳауа, рылаӷырӡқәа аауа убысҟан. Абар убри миссиа азыҳәан. Амстердам ҳаҟоуп. Амстердам акәын. Убра зал дуӡӡак аҿы ирки-ирки ирцәи ҳәа, ресторан беиаҿы ҳнарыԥхьеит. Рызегь рыбжьы дуқәа, аха иуруаруеит. Аресторан дуӡӡаҿы аӡәыкым, ҩыџьам, иуруаруеит, иуруаруеит, аха ашьшьаҳәа иуруаруеит, рыбжьы мырдукәа. Абра аконцертқәа иреиӷьу акәашаҩцәа ыҟоуп, иреиӷьу ансамбльқәа ааиуеит, ицоит, аха ауаруар бжьы ыҟоуп. Ашьшьыҳәа арҭ аҷкәынцәа ирасҳәеит, иныҵакны абри ахәрашәа ашьшьыҳәа шәалага аҳәара. Амала шәыбжьы еилало, иҳаракны акәымкәа, ашьшьыҳәа. Иалагеит. Абри аресторан дуӡӡа ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа еиқәтәеит. Ну, иара ашәагьы усҵәҟьа, убасҵәҟьа иҟоуп. Рыбжьы ацымҵакәа аҳәара иаҿын, аха рыбжьы духеит аҳәҭқәа. Идухеит иара ашьшьыҳәа ишырҳәозгьы. Уимоу, ҳханы абри адына канареечкак ыҟан, аҵыс ыцәан. Абри аура-аура ахьынӡаҟаз аҵыс ыцәан. Арҭ ашәаҳәара ианалага, аҭынчра аныҟала, ара са сымацара сакәӡамызт, абас 10-ҩык ҳаицын, шәразҵаа урҭгьы. Ажәакала, аҵыс иааԥшын, ашәаҳәара шәыцҳәара иалагеит иаргьы. Ҳацҳәара иалагеит абри. Ус иара аҭра иҭатәан. Аӡәы иҳәаргьы ихазҵаӡомызт ҳәа лабҿаба исҳәаз. Аҭра иҭатәаз. Виачеслав Михаил-иԥа, абри агастрольтә мҩа шәшықәыз, аиааира шаҳгаз аншәаҳа, убри аамҭаз шәара шәгәалаҟазара зеиԥшрахаз ишԥашәгәалашәо? Исгәалашәоз акы ыҟоуп, иԥсырҭа бзиахааит, Чынчор Џьениа еиҳабыс дҳацын. Абри иахьықәзаалак, ҳахьнеиуазаалакгьы, ари макьана иҳамаҳаӡацызт, аиааира ҟалеит, егьит ҳәа. Аха ҳахьнеиз убра аԥсуаа диаспора ахьыҟаз ашьтәа ҳзыршьит. Агәаҵәа кны дахныҳәеит. Чынчор Џьениа дахныҳәеит. Аиааира иаарласны иҟало анцәа иҟаиҵааит ҳәа. Убри егьиҳәеит, рацәак аамӡакәаны иҳаҳаит ами, абри еиԥш аиааира ҟалеит. Сара сзыҳәан еиҳаз адунеи аҿы еигәырӷьараз убри еиҳаз ҟамлаӡеит. Исхысҳәаауа, уи амш аҽны ҳара ҳзыҳәан сымацара ҳзы сакәӡам, абри аԥсуаа ҳзиқәынхоз зегьы ҳазыҳәан гәырӷьаран, актиорцәа тем более уа иҟақәаз зегьы. Ҭабуп, ҭабуп, Наҩс, абрахь. Виачеслав Михаил-иԥа, аибашьраҿы хаҭала шәара шәзы зегь реиҳа иуадаҩу хҭыс шәхаҿы иаанхаз иарбану? Аҷкәынцәа исывыршьааз, аҷкәынцәа исывыршьааз, аҷкәынцәа хәрақәа зауз, иахьа уажәраанӡагьы цқьа игәаҭаӡам, иахьа уажәраанӡагьы ахәрақәа зауны иҟоу аинвалидцәа ишахәҭоу иҵегьы ирыхәаԥшырц сҭахуп. Арҭ иҳацәҭахаз аҷкәынцәа аԥаса рыӡбахә сҳәеит сара, рыԥсаҭа бзиахааит, урҭ наунагӡа аԥсуа иажәа ыҟанаҵ, даргьы рыԥсы ҭазаауеит ҳәа ҳаԥхьаӡоит ус. Аха егьырҭ иахьа ус, уи ани сара исымаз сыцқәаз рымацара ракәӡам. Аԥсуаа аибашьцәа ахәрақәа зауз зегьы раԥхьаҟа уааршәа ирыхәаԥшны, пату рықәҵаны амҩа иқәырҵо анцәа иҟаиҵааит, убри ауп исҳәарц исҭаху. Валери Михаил-иԥа, иазԥхьагәаҭаны ишәымоума аԥсуа Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку аспектакль ҿыц ақәыргылара? Хьаас иҳамоуп абри азҵаара. Уи иахьа уажәраанӡагьы иҳаман, аха ара аҭагылазаашьа ҳазлацәцо жәдыруама, абыржәы гәаанагарак са сҿы иааит абыржәы абра. Абри ҳаиқәшәара, агәаларшәарақәа, ахҭысқәа, насгьы ахатә хықәкы ҟаҵаны, инсценировкак ҳасабла изааӡари Гәараԥаа рпиесара аҿынтәи Михаил Бӷажәба ишәҟәы алоуп излаҟаҳҵаз, аха уантәи иаанхаз маҷуп. Иара Фазиль Искандер-иԥа акәзар, Махаз ҳәа иҳамоуп, аха уа хԥа-ԥшьба ҩымҭақәа рҿынтәи анантәи акы ааганы, анантәи акы ааганы иаахтны иаҳҳәозар, аҭагылазаашьа ҳацәцоит ҳәа ҳаҿуп, избанзар, адраматургиа уи даҽа жанроуп, атеатр иадҳәалоуп, аха уи ажанр литературоуп. Аспектакль инсценировка ҟаҳҵома, абри импровизациа ҟаҳҵома, ишыҟаҳҵаз Гәараԥаа рпиесароума, иара Махазума, уи ажанрс иамоу ахыбра атеатроуп. Убри аҟынтәи ари зхы зыхьу ихьаа, зхы змыхьу ахьаа имшьҭлааит, ирыҩлааит, ашәа аартуп. Шекспиргьы иҟәнишьомызт атеатр, убракәын атеатр аб далагаланы ишиҩуаз апиесақәа. Зҵаарақәа, даҽа зҵааракгьы ыҟоуп. Ҭемраз, аибашьра аамҭазы шәазхәыцуазма аҟазара аԥеиԥш, шәыҟазма зныкыр аԥсуа театр аҿы асцена шәықәгылартә аамҭа ҟалоит ҳәа? Аиаша ҳҳәап, уи аҩыза агәыӷра ыҟамызҭгьы, зегь реиҳа абыржәы абри иахьамтәарак еиҭаҳҳәо, зегь зеиҭаҳҳәо, убас еиԥш аҷкәынцәа ҳрықәшәон ҳара. Уанрыхәаԥшлак иубон, ҳа зегь иаҳҳәоз акы заҵәык убри акәын. Убра зынӡагьы ыҟамзар Аԥсны ҳҭнықалақь аҿы. Ҳнеип, Убасҟак ҳаидгылан ҳаҟамзи, убасҟак ҳаихӡыӡаауан ҳара аибашьра ахьынӡацоз. Абра ҳааиргьы убас ҳгәыдибгалоит, ҳхала иҳаргылоит ҳҳәеит зегьы, зегьы збаҟа ҳамца. Абри аҩыза агәыӷра ҳаман. Убри агәыӷроуп аиааирагь ҟазҵаз ҳәа сгәы иаанагоит. Ишԥаҳамам, иҳамам. Ҭабуп. Агәыӷра арахь ҳшааиуаз зегьы ҳаман. Зегьы ҳаман, убри ауп иҳаҳәо. Амала, аамҭа, аамҭа шаҟа бжьалоз ҳаздырӡомызт, убри акзаҵәыкоуп. Егьи нас уи ҳзанааҭ, ҳзанааҭуп. Уи чмазароуп, уи ада џьаргьы узцаӡом, знык иара уанарчмазаҩлак, уԥсы ахьынӡаҭоу уахь ухы урхо уцо. Аибашьраан шаҟа алаф ыҟаз, аччара ыҟаз. Имаҷуп аԥсҭазаараҿы. Усоуп. Шаҟа хьаа ыҟазгьы, шаҟа абри мҵык уаҩ ицон, иаразнакы иулгар ҟалоит. Уажәы ушьҭан аԥсҭазаара акгьы шакапанам. Усоуп. Уара уԥсҭазаара аԥсабараҿ убригь крайность, исаҭамзааит, амшхакқәа уамашәа итәуп. Иҭабуп, аҩызцәа, иҭабуп азҵаарақәа ҳзаазҭиз, аҩызцәа, нас иахьатәи ҳдырраҭарагьы ахыркәшарахь инеит. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит уи зцәалазырхәыз ҳасцена аҟазацәа, ҳаибашьра аветеранцәа. Иҭабуп, иҭабуп. Иҭабуп даараӡа, даара агәра ганы ҳаҟоуп уажәтәи ҳаицәажәара злаҟоу ала, изныкымкәа ҳшеиқәшәо ари апроект аҿы. Иҭабуп даараӡа, бзиарақәа сақәшәала. Иҭабуп. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ари апроект аиҿкаара зыбзоурахаз, адырраҭара атеатри аамҭеи аспонсор хада, Аԥсны раԥхьаӡатәи амобилтә еимадара Аквафон. Иара убас, ари адырраҭара еиҿкаауп Аԥсны акультура аминистрреи Аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшреи русеицурала. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит урҭгьы. Атеатр аԥсҭазаара иахәҭакуп. Аԥсҭазаарагь реиҳан театруп. Атеатр адагьы иалшоит аԥсҭазаара, аха усҟан уи, хымԥада, адоуҳатә гьама цәыӡуеит. Адоуҳа гьама шәыгымзааит зегьы, абзиараз. Дырҩегьых ҳаиқәшәаранӡа.